Oke, kali ini saya akan tes subwoofer aktif yang telah saya buat. Saya menggunakan speaker Legacy dan ini trafonya 10 ampere, kapasitor 10.000 mikro, bombardir, 2 set final ya, transistor. Saya menggunakan transistor Toshiba. Dan ini untuk tipe speaker Legacy LG 896-2. Ini kalau menggunakan trafo 5 ampere juga sudah cukup ya, sudah bisa. Tapi saya adanya 10 ampere, itu terlalu besar menurut saya. Saya pasang skrupnya dulu. Sembari lagunya dinyalakan kecil ya. Ini saya kencangkan dulu skrupnya. Ini saya menggunakan box mini scoop. Untuk ukuran box ada di Google banyak ya, untuk skema-skema box. Dan mini scoop ini cocok untuk di ruangan, di rumah-rumah cocok ya. Oke, kita langsung tes saja.